Ay ne degen şapalak mınav? Mına jarıkты жагайыкчы, кудаларыма, ала күшүктөр, ассаламу алейкум. Төргө чыккандарыңыз кутту болсун, кудалар. Ерланнын кайын журту, гарышка Юрий Гагариндин кийин ала күшүктөр чыккан. Билесиңдер ме сол тарыхты? Мен энди Аксаул апке бергесеңиз, бир өсүп өнгөн өлөт деп турайык бергенсиз. Шапалак кайда Аксаул апамызга? Келин кутту болсун агайындар. Аксаул апке келин кутту болсун. Yeni ev oldunuz. Kelin aldınız mı? Kol uzardı mı? Uzardı, uzardı. Tel şey, tel. Tel soğuyunca. Tel kıskara da öyle. Yerden ne meresiyiz? Öyle çutasız tildi. Perzentin üçün çutasın tildi. Kuttu basın. Yerlan ta, yülendin mi? Ey canım. Rezeda kelin mi? Atık iyi neken? Rezeda, Rezeda. Rezeda. Kelin aynalayın. Men tıngdap atırma. Mına Astana jakta, ol jakta mädinetti koy ol jaktağılar. Jubayın kuttu bolsun deyit. Almatı jakta kalındığın kuttu bolsun deyit. Bizde Şimkentte katının kuttu bolsun deyit. Äñmen aşığın aytat. Kuttu bolsun. Kazak aytat. Kızım menin kırdağı kuralaysın. Oğlum menin murager muradaysın. Естисің бе, есі жоқ, ей дүние, неге менен сүйінші сұрамайсың дейді. Сүйінші сұрап кеп қалдық, апа, құтты болсын тойыңыз. Бұл Нұржановтар әулеті. Еркін Нұржанов қайда? Ереке? Еркін осы жерде ме? Сол, Ереке, шапалар қойыңыздар. Келіңіз. Мен оң жағыма келіңіз. Қайнаға болғаның құтты болсын, Ереке. Қайнаға болғаның құтты болсын. Ерлан, кеше емес алдың күні жұма намаз болды. Bir imam айтты, şariat boyunca, yeri әйеліне, әйелі yerine күліп қараса депті, Құдайдың құдіреті, мен емес, Алла тағала айтып тұр. Yeri әйеліне, әйелі yerine күліп қараса, Ерлан, екеуі бір-біріне күліп қараса, Құдайдың құдіреті, он сауап жазамын депті. Қарасаңдаршы бір-біріңе күліп, тегін сауап алсаңдаршы. Yeri әйелін құшақтаса 20 сауап, Ерлан. Yeri katının kuşaktasa, 20 sabah kuşaktasa katının koyu bolu o. Betinen süsü 30 sabah yer lan. Üyde, üyde. Yatsızlar. Çö, toy bitkesin kaytamız mı bərimiz? Akır ayta salayın, şəriyyat boyunca üyde yeri ki. 300 sabah bəkən. Yer lan. 300 sabah, 300 sabah yer lan. Hareket çasa, hareket çasa. Құдай қаласа Ақсәуле анамызға немере сыйла, шөбере сыйла. Алла екі дүниенің бақытын нәсіп етсін. Қасиетті ау Алла күшіктер әулеті жа күлді. Әжептер ақшаға сатып алды. Құтты болсын. Құтты болсын мамашка. Болды спокойно жүре беріңіз. Біреу тиіссе маған айтыңыз. Рахмет. Ерластай. Молодец. Алаштың ағартушысы Әлихан айтады. Ұлтқа адал қызмет ету үшін білім емес, мінез керек. Ой, көп жаса жаным. Ішім еріп қалды ғой. Әлихан айтады, алашқа, ұлтқа адал қызмет ету үшін білім емес, адамның мінезі керек. Резеде келін, мына Ерлан тайдың мінезі, сондай бір алтын бала бағалаңыз, бір-біріңізге адал болыңыздар. Сезімнің пәктігін, көңілдің ақтығын, жылулы отбасыларыңа сәбидің шаттығын тілеймін. Өркенді болыңдар, өмірлі болыңдар, өмір бақи осылай көңілді болыңдар деп Алладан тілейміз. Бақытты болыңыздар. Ал енді қасиетті Алла күшіктер әулеті білмейміз ба? Е, білейік. Құда болғанымызды білдірейік, адуши білейік. Мен Төреғали Төреәлінің әні, өздеріңіз сүйікті ұлдарыңыз, 20-дан да асып барамын. Сен асып кеттің ғой енді, кеттің ғой енді осы күйі. Құдай қаласа 100-ден асып кет. Сенің құрметіңе Ерлантай 20-дан дас барамын. Алла шүктер әулетінің құрметіне, құдалардың құрметіне кет. Барсаңыз биге шақырамыз. Кеше ғана құмда ойнап жүрген бал еді. Сүзбесінен күнде дәме ғып, кеш батырып, асыл ойнап, жалғыз
kaldal kaldal jirman oyna kolumday ay. Verir yendi toktamay vakit ötüp kalıp barat mağan bol bulgat bana usagın bana alıktın sonu şaktaray köngelimde kuybulmay jüreğimde kinaday altın degim aykanday ötta oy peder ay hajir namay. Жарасқан кеттік. Бауыржан Тәңірбергеннің әні Қазағым-ай. Қазағым-ай. Өй, Қазағым-ай. Жібер. Қан қазағым-ай, жүр тербеген жүректен жүр жазамын-ай. Дүбір-дүбір той-тойлатқан думандатып таусылмасын кәделі ақ тілектерің қазағым-ай. Күмбір-күмбір күй ойнатқан қазағым-ай, жүр тербеген жүректен жүр жазамын-ай. Дүбір-дүбір той-тойлатқан думандатып таусылмасын кәделі ақ тілектерің қазағым-ай. Ағжауындай той думан мен асқақтасын нардан қыңай. Күмбір-күмбір күй ойнатқан қазағым-ай, жыр тербеген жүректен жыр жазамын-ай. Дүбір-дүбір той-тойлатқан думандатып таусылмасын кәделі ақ тілектерің қазағым-ай. Күмбір-күмбір күй ойнатқан қазағым-ай, жыр тербеген жүректен жыр жазамын-ай. Дүбір-дүбір той-тойлатқан думандатып таусылмасын кәделі ақ тілектерің қазағым-ай. Күмбір-күмбір күй ойнатқан, дүбір-дүбір той-тойлатқан. Күмбір-күмбір күй ойнатқан,
жаткан казагым ай. Жыр тербеген жүректен жыр сазамын ай. Дүбір-дүбір той тойлаткан думандатып таусылмасын кәделі ақ тілектерім казагым ай. Күмбір-күмбір күй ойнатқан казагым ай. Жыр тербеген жүректен жыр сазамын ай. Дүбір-дүбір той тойлаткан думандатып таусылмасын кәделі ақ тілектерім казагым ай. Әдемі. Ортадан кетпейміз, ортадан кетпейміз. Қазақ эстрадасының жарық жұлдызы, өнердегі өмірдегі біздің ініміз Серік Ибрагимовті тірдей әкеп берейін ба? Алдарыңа тірдей, живой әкеп берейін ба? Сегош қой. Отырып әуре болмаңдар, ақыр шығасыңдар ғой бәрі. Ассалауму алейкум, Нұржан көке, рахмет үлкен. Ассалауму алейкум, ардақтайын қымбатты тойшылқауым. Бүгін болып жатқан той той қаласын. Ерлан бауырым, қолыңа қондырған құсың құтты болсын. Алла екінің бақытын нәсіп етсін. Кеттік әрі қарай билейік сіздердің құрметтеріңізге.